Ya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au tu kedua kali aku datai pagi tu merindang kita ba Dian Linang. Tang enti ulih aku ka nguji ngenatai ke siti da ga legi ba panggau pengingat mak pagi tu. Meda baka eh enti enda ulih engka ngalih meh kelemai nyukup ke ngambi ke dua iti din dua iti ditu. Ti ulih lebih agi ari nya legi kira manah meh. Nyadi peninga au ngambi ke enda mayuh muai peluang ke kena kitai becherita. Penatai aku ka nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke 16. Tusun ke 15 cherita Dundang tu deleka ka aku naka bala sida ganu serumah. Pemulai tagi enggau banjang nya ngagai menua sida iya empu suba dia meh tuai rumah gandu lalu nugong sida serumah iya. Laban enda senang ati sereta enda puas ati tuai rumah gandu tu enggau pengawa unyan nya. Nyadi udah sida serumah datai magang tuai rumah gandu lalu bejako. Enggau sida serumah iya. Madah ke utai ka dikerandau ka. Nyadi udah semua utai disebut iya nanya sida serumah nya kati setuju tauka enda kita agi ka begulai enggau unyan enggau indai iya nya tauka ka muru sida nya ari tu. Laban ba penemu aku ukai utai patut enggau begulai. Orang ke baka unyan tu. Penyalah ke digaga nyau kin kitu kulu kili din ngaga hal ditu ngaga ulah. Pia diko Tuai Rumah Gandu peda kita manuk sabung kitai ditu bangkang kesit enggau anyan. Nya mati ketegal unyan. Enti nya mati ngelaban munsuh, ngelaban orang ke ngalah ke rumah kitai nadai ngawa. Tang nya bai ngelaban Iban bela Iban. Nama tuju utai baka nya? Aku nanya penemu kita tu. Ka ninga saut kita. Pia deka Tuan Rumah Gandu. Ooh. Tuai rumah. Pia dek ku orang bukai dia. Kami tu nadai entu mayuh penemu. Enti nitih ke endang sigi patut diburu enggai ke ditu ila nyu nyabung kitai ngaga hal ngaga ulah baru ba rumah kitai tu. Buji iya ke udah nya nadai alah ambi pulai. Nyadi iya ke empai kitai ngambi nya kena nyadi agi buru aja meh nya. Tang enti indai iya ka tinggal ditu nadai ga nyadi ke penanggul tang unyan nya nadai nya ukai utai udah ulih guna. Patut mapai nya suba tang asuh ngugi ke orang. Ukai nya bisi anak bukai deh. Jai ulah. Pia deh ko. Tuai rumah Ganu. Apai nya mati ketegal iya meh ari jako iya. Teka ngerebut keresa reta orang. Anang kelalu amu baka nya. Kitai enda bisi keresa tanah buah kediri. Kapa bangat ka ngerebut ngan orang. Nya iya tekena ke batu deh. Tekena orang ke berantu. Lapa deh. Enti orang ke sengapa alah laban sida alah empa sida iya. Lalu enda temu kitai utai tu nyadi. Lalu pajak ke iya pengenyai. Pia deh ko Tuai Rumah Ganu. Nyadi kenu ko cherita indai Unyan enti iya ka tinggal dia ka sida iya ngibun. Ka sida begulai enggau iya. Tang meh Unyan sida iya enggai. Meda baka nya buru aja meh nya. Pia deh ko. Nyo nama deh kenu ko tak enggau sabak-sabak enggau insak-insak meh Unyan minta ampun. Amat amat salah meh aku. Tang aku enda nemu dini aku diau. Minta ampun meh aku tu. Anang meh muru kami dua indai. Kasih ke kami dua iya. Pia deh ko. Unyan bejaku enggau bala sida ke tinggal dia. Kenu ko enggau bala sida tuai rumah ganu meh nya. Nyadi orang bukai udah enggai nerima Unyan nya agi. Tang indai iya enti ka tinggal orang sigi ka begulai enggau indai iya. Semina Unyan nya aja ka diburu. Tang enti seduai ka rari kedua nya pungka manah enggai orang begulai enggau ulah iya ngenyai nya. Ila-ila baka nya. Pia deh ko jaku sida ke dia. Kenu ko cherita dia meh Unyan enggau indai iya lalu rari kedua-dua laban indai iya pan enggai ga ngelak ke Unyan kediri aja. Nyadi Unyan pan enggai mega ninggal ke indai iya kediri aja. Nyadi bela rari kedua. Lari seduai ari nya tadi. Nadai nemu kini ke tunga tak sebelah tanah ke nya aja empai tulih ke runding. Nyadi bisi ati Unyan tu. Ka ngelari ke nempu mulai ke nempu ngagai Sebau kin. Jako iya udah kelalu. Malu ga iya. Indai iya tu tak pemai aja laban indai iya ke nadai mayuh jako. Bisi mih indai iya mutar ke iya ngemai iya ngelari kediri ngagai Sebau kin. Tang Unyan kenu ko cherita ingat ke Dundang. Sigi enggai ke meda iya. Enda mu bekeni ko. Utai ke patut digaga. Pia deh ko runding dua iko nya tadi. Uhh nyadi inya ke puas seduai ke berunding kin kena kulu kena kili kena seduai tak diau sebelah kampung ke nya kenu ko nyau lama kelama seduai ke diau ba kampung dia. Mati indai unyan nya tadi sanggu deh nyu mati tuai merinsa meh nya diau sebelah tanah. Nyadi lebuh indai iya nya ke mati kenu ko pendiau unyan penyu kurus nyu semua nyu nadai entu daya andal iya lalu ka mulai gerempu ngagai rumah gandu kia. Enda iya berani pulai ngagai Sadundang kin laban utai ke dikereja iya endang sigi udah jai amat. Udah ditusi ke Sebau magang nya ngagai Dundang. Dini iya ka deh pulai kin. Nyadi kenu ko maya nya nyau jai enda pendiau tudah unyan nya uhh laban ke nyau nyau rapal meh diau ba kampung mulai tempu ngagai rumah sida kia. Ngagai murih dia nerima taya nya majak kediri laban rumah sida enda rerak suba. Majak kediri dia. Uhh tuduh meh rumah sida laban kena dintu deh. Iya pemulai tembu kia. Uhh diburu orang meh enggai orang. Sigi enggai amat. Tang iya majak kediri nadai beruli ke nya. Enda ke orang dia munuh angka orang agi kasih kini. Enda munuh iya. Nyadi kenu ko cherita. Maya nya, iya nya nyau baka ke nganti ke mati meh nya nyau enda dapat. Tang sida serumah nya nadai buah ke unyan nya sekali. Nyau lama kelama iya ke baka nya kenu ku cherita nyau nadai daya dia leka kitai iya. Diatu kitai nyau ngenang sida dundang ke menua din. Nyau kepuas sida tu berandau bekenang ke penyalah unyan nya nemu nya bekeni pendiau seduai nya din. Pia deh ko Sebau tadi bejaku enggau Agan nya. Jaku enggau Dundang. Nyadi kenu ku cherita bisi ga Sebau tu ngenang iya laban nya ke udah bini kini raya penyai unyan nya suba iya merinsa pan tinggal. Nyadi Dundang lalu madah ih au aku nemu utai ke ba runding kitai pama nyau majak ngenang nya. Pia deh ku Dundang. Enti seduai bisi ati kasih bisi ati sinu abas meh kin ka nemu pendiau iya. Engka nya bisi sakit din nya seduai tu temajak ngenang. Pia deh ko Dundang, nadai ku ensayau ke seduai nya ka ngabas iya. Utai ke udah udah meh nya. Engka iya nyau nemu berubah ga udah lama amat tu. Pia deh ko Dundang bejako enggau Sebau enggau Agan. Kenu ko cherita Sebau tu tadi. Taja pia ngenang iya nadai ati ka ngabas iya enda berani. Enggai ke orang din nyu jai enggau iya meh kira iya tang orang din ni ka jai enggau iya. Gaga pun ka orang meda iya enggai meda unyan nya tang meda baka nya agan kediri aja ngabas indai iya nya meh. Jai jai pa indai iya empu mansang dia kin. Kenu ko ngambi jampat agi ke cherita tu. Tang enda berasai agan ke laban ke nyu udah besai bejalai iya lalu datai ba. Rumah sida Ganu. Datai ba rumah sida Ganu kenu ko cherita dia mia meda indai nya tadi. Nganti ke mati aja nya udah nadai daya agi. Diberi makai agi enda menya ulih enda nyungai makai. Kenu ko nyo meda baka nya indai iya nya. Enda beteri semina bisi dipeda ai mata ke pansut aja lebuh meda agan nya. Engka ai mata nesal nya lebuh meda agan ke datai dia. Ai mata nesal iya. Nyadi iya enda ulih bejako semina merening mata aja ke pelik-pelik merening agan. Agan kenu ko cherita lalu nyabak meda indai baka nya. Nyabak agan tadi udah agan nya nyabak nyemerap iya dia. Anak aja kati ku enda. Nya indai iya agi agan nya deh anak anak unyan nyadi kenu ko udah nya baru unyan mutus ke seput iya. Mati meh unyan nya. Nyadi mati unyan nya tadi dia meh lalu madah ke sida serumah iya indai udah mati. Nyadi sida serumah ka meh enggau nulung numbak iya. Maya iya agi idup nadai sida serumah ngabas iya kapa nya jai ulah iya nya jai. Mati iya nya tadi betumbak sida nadai dulit nya. Nyadi agan kenu ku cherita udah ke numbak ke indai iya nya bisi ke setarang diau dia. Udah nya baru iya pulai ngagai menua sida kin madah ngagai apai iya indai iya udah mati. Kenu ku cherita ambih meh punas bilik indai unyan din sanggu mati unyan ke diau dia suba mati apai mati ga. Nyau nadai agi punas bilik nya. Tang taja pe nya bekenya bilik sida nya enda direrak. Endang sigi bekenya belama tuduh tuduh meh nya enda direrak agi bisi dia. Nyadi iya malam bisi enggau utai dia selalu dinga sida bemunyi kenu ko tang sida enda ibuh temu sida endang baka nya sigi baka iya meh nya. Nyadi agan ke pulai ngagai menua kin lalu becherita mega ngagai apai iya. Nyadi lebuh iya ke becherita ngagai apai iya, apai enda nentu kiruh endar di de peda agan deh laban udah balat endar unyan tu salah kira bedosa ngagai apai iya nya deh. Nyadi utai nya udah temu agan magang udah tusi ke sebau nya ngagai agan. Nyadi pia mega dundang pan bisi mega ngajar sida iya utai ke udah awak ke udah nya iya ga udah nadai. Arap ke orang bukai ke ba rumah nya enda ngambi hal nya enda enggau pedih ati ngagai kitai. Pia deh ko Dundang bejako enggau sida dia. Nyadi kenu ko cherita nadai meh sida nya. Nadai orang ke ba rumah ganu nya ka ngambi hal tauka pedih ati ngagai sida sebau kin enda. Mih orang nya gaga kenu ko cherita laban ulah sida tu nyu munas ke sida serumah. Leka kitai nya tadi diatu kitai nyu ngenang tagi. Enggau banjang iya ke pulai ke menua sida yakin. Datai seduai da menua din seduai tu endang amat munyi ku seduai suba semampai begiga ke orang bukai ke bisi ulih debai. Kenu ko enda nemu sapa ke patut debai meh nya asal orang nya ka debai magang tang mesti ka ngiga orang ketegal kering laban sida nemu pengering dundang suba ne enda alah laban bapa iko sida uhh nyau lama kelama kenu ko cherita dia mah tagi enggau banjang tu bedau bulih orang ke nyengala tang mayuh bala bukai ke ka enggau enda sigi bisi tang nya empai empai bisi tetemu ke orang ke ulih ngalah ke dundang pia deh ko. Laban seduai tu enggai ke utai nya enda ingat dia meh seduai tu lalu ka. Nemuai ngagai rumah Ganu kin ka ngingat ke jako nya baru. Gaga sida tu meda tuai rumah orang ke ba rumah Ganu nya ka nyerang kitai Iban deh laban sida tu Iban reti sida tu ka nyabung awak ke kitai tu bemunsuh Iban bala Iban pia deh ko runding tagi tu tadi deh isa ga banjang nya anak nyelang suba. Nyadi nama deh seduai lalu nemuai kin ngagai rumah sida Ganu. Datai ba rumah Ganu kenu ko cherita seduai perlu niki baka kena udah teleba amat kebuah pia seduai enda sigi udah diau dia suba deh. Nyau teleba iya baka nya. Nyadi niki seduai ngaga baka rumah diri empu. Pia mega seduai ke niki tai lalu nudok kediri ba ruai sida sanggu suba ruai sida unyan deh. Laban nya banyang tu ga menyadi unyan deh sama apai seduai indai kena sama. Siko bindai ke sanggu siko bindai ke asung. Aa baka nya ko. Tak dudok dia. Sekali meh seduai beratika pintu sida sanggu nya tak dekuta ngena alu ari ruai tu reti nya udah bejalai meh dua iko nya nadai dia. Pia deh ko runding banjang enggau tage tu. Nyadi udah nya seduai bisi meda tuai rumah pansut ari bilik. Seduai lalu ngelawa tuai rumah. Eh. Tuai rumah. Kini ke sida indai aku dia pia deka banjang nyadi tuai rumah lalu jampat nyawa eii angat. Nya meh maya utai nya ke nyadi. Kita nadai ditu udah nadai. Ini dek udah nadai. Indai dek pun udah nadai. Nadai orang agi. Nya pintu nya tak dikuta kami ari ruai tu enggai ke utai bukai ke beserangan dia. Pia dek ko.